Kheroni Forest Range atum pen aron re koila kepon a truck humthom kenepdun long. Langlokso ahavar along penang an asai kam pen kachingthur asai kedeng. Dongkamukam along Forest Range keparlo angkang Deramukh along habit ingnar ketengkhek ajok inut apran kedam. Kardom, KAT News Time along pen neli Thare Chesong Teron, nambirta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District, Assam Meghalaya adui ahoi along pen Matijong niphai 21 arni aron re pen kephur akoila kepon bom ahut humthom a truck kenepdun long abirta Kheroni pen pherangke Biren Enghi pen birta nangpale. West Karbi Anglong, Meghalaya adui ahoi pen aron re koila keponji a truck Kheroni Jirikindeng kacheleng atovarpi pen koila kepon bom ahut humthom a truck Forest Department atum pen kenepdun long. Kenepdun longchek a truck a number lake ML 05 1338, ML 04 9705, lapen ML 05 J 1928 henlo. Birta kelongdun ateng ke Meghalaya pen Tezpur an keponji aphansi Jirikindeng Kheroni kacheleng atovar soding kedam bom ahutsi kenepdun long pusi birta long. उधर क्या लंका का आगे जाएगा ना? क्या नाम बताया मालिक का? विजय। विजय क्या लिखता है? विजय सौरभ। सौरभ। मालिक कहाँ का है? घर, घर, सर, घर। शिलोंग। शिलोंग का है। अभी वो मेघालय किधर से, क्या, कौन सा जगह से लाया है ये तो कोयला? कोयला तो ये तो जोवाई साइड से। जोवाई साइड से लाया है। कहाँ ले जाएगा? ये ऐसा करो। कितना गाड़ी है? ओ, तो क्या? कितना ट्रक कितना है कोयला? चार ठो है। चार ठो है। और एक कहाँ है? एक तो खराब है उधर बीच रास्ता में। बीच में है। और आप क्या है, गाड़ी का ड्राइवर है? हैंडीमैन है हम। Langlokso ahavar kedo arat atum kedamtang penang an aningkan kacheleng atovar pen chinglok ongdung akatora chetong nang rintilo. Setame nonjong kachingthur asai kedeng pon ajok rat atum aning cheparong rintilo pusi pherangke Robin Bey pen KAT News along birta nangpale. Kedamtang penang an aningkan pen Langlokso ahavar arat atum kachelengji aphan akele kesung katora thektik hithi kulat lo charli a-osomar atum kedam kevang keso ke-un-e ahut kachepon chevan pen chinglok akele katora thektik anpin. Langlokso ahavar arat atum kesung aputhak kedamtang arni pen setame KAT News Channel along aphong aphong birta paklang ponlo. Laso pen non aphi Langlokso ahavar along kacheleng atovar aphan sangti arlong kethok lapen rihing ame setame kipiponji aphan kesik kedang pon padolo. Anparta asonson a-scheme heihui setame kedeng pon ajok rat atum aning karong alamthe kachepaklang pon abirta nangle. Non hajong West Karbi Anglong District Dongkamukam Forest Range keparlo angkang habit ingnar ketengkheng ajok inut apran kedam. Dongkamukam Forest Range keparlo angkang lapen Deramukh along habit ingnar ketengkheng pen inut abangphu apran kedam. Habit ingnar ketengkheng pen apran kedamjui abangphu amen Subhas Malang arta 52 pusi pangtheklo. KAT News apherangke Jason Enghi Baithalangso pen nangkelo abirta. তাৰ পৰা মানে আহোঁতে তেখেতে সদায় দিন সোনকালে আহে, যোৱাকালি কিয় কাৰণে অলপ সন্ধিয়া হ'লে জানো। আহোঁতে মানে আন্ধাৰ দিন, এনে টৰ্চ লাইটো নাই, একো নাই। আহোঁতে মানে চাইকেলখন মানে যি চলাই আহি আছিলে, আহোঁতে মানে পাঁচদিৰ পৰা ধৰি পেলাই চাইকেলখনত পেলাই দিলে, চাইকেলখন ভাঙি দিলে, মানুহটোকে মানে খুচৰি পেলাই মানে মাথা চাথা মানে ভাঙি দিলে। হাতী বাবুৱে ভাঙি দিলে, মাৰিলে, মাৰটো হাতীয়ে মাৰিলে আৰু চাইকেলখন ভাঙিলে হাতীয়ে। এজন মানুহক, সুভাষ মালাঙক তেখেতক এটেক কৰি পেলাই মাৰিলে। মানুহজন ইটা ফেক্টৰীত কাম কৰিছিলে। ইটা ফেক্টৰীত কাম কৰিবলৈ যাওঁতে, ইটা ভাটাত কাম কৰিবলৈ যাওঁতে তেখেতে আহি ৰাতি, নিজৰ ঘৰলৈ আহি থাকোঁতে বনৰীয়া হাতীয়ে তেখেতক হত্যা কৰিলে বা মাৰিলে, গচকি পেলাই মাৰিলে। হাতীবিলাক সাধাৰণতে আমাৰ হোজাই বুমৰাকাটা ৰিজাৰ্ভৰ পৰা আহে আৰু ৰাতি আহে আৰু খাদ্য সন্ধানত আহে আৰু ৰাতি ভিতৰতে গুচি যায়, ৰাতিপুৱা গুচি যায়। গতিকে হাতী ধৰক আমি এই হাতী আৰু মানুহ সংঘাতো প্ৰায় হৈ থাকে ইয়াত। কাৰণ ওচৰতে আমাৰ কোমৰাকাটা ৰিজাৰ্ভ আছে, হাতীবিলাক খাদ্যৰ কাৰণে ৰাতি আহে। গতিকে আমাৰ এই সংঘাতটো আমি প্ৰায় হৈ থাকে। গতিকে আমি ৰাতিৰ ভিতৰতে খবৰ পোৱাৰ লগে লগে মই OCকো খবৰ দিলোঁ যে আমাৰ দাৰামুখ লালুং বস্তি, তাত এজন মানুহ মৰিছে বুলি খবৰ পোৱাৰ লগে লগে মই OCকো খবৰ জনাইছোঁ। তেখেতো ৰাতি আহি পাইছে আৰু মোৰ ষ্টাফো আহি পেলাই খবৰ ল'লে। তাৰপিছত তেখেতসকলক আমি কৈছোঁ যে পষ্টমৰ্টেম কৰিব লাগিব। পষ্টমৰ্টেম কৰিলে ধৰক গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা 4 লাখ টকা দিয়া কথা আছে, সেই 4 লাখ টকা আপোনালোকে পাব। কিন্তু তেখেতসকলে যিমান বুজি পাইছে, তেখেতসকলে পিছত যে কৈছে যে আমি পষ্টমৰ্টেম নকৰোঁ আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ পইচা আমি ল'ব ইচ্ছা নকৰোঁ। গতিকে আমাৰ লালুঙৰ যিটো নিয়ম আছে, সেই নিয়মতে আমি সৎকাৰ কৰিম বুলি তেখেতসকলে কৈছে। গতিকে এককালীন সাহায্যৰ কাৰণে আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি গৃহস্থনীক 5000 টকা আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা দিছোঁ। আৰু যিসকলক আমি তেনেকৈ সহায় কৰিব বিচাৰিছোঁ, মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা যিটো 4 লাখ টকা দিয়াৰ কথা আছিলে, সেই টকাটো তেখেতসকলে ল'ব নিবিচাৰে। গতিকে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে এইটো টকা ল'বৰ কাৰণেতো আপোনালোকে কিবা এটা সহায় পাব, কিন্তু তেখেতসকলে মান্তি হোৱা নাই। গতিকে আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা কৰিবলগীয়া এতিয়াতো আমি উপায়বিহীন হৈছে। গতিকে ৰাইজে যিটো ভাবিছে, ৰাইজে যিটো ভাবাৰ সেইমতে আমি ৰাইজৰ কথাটো মানিব লগা হৈছে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টটো। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mington panik sene. MS Biswas Car Zone, used four-wheeler showroom near Howraghat Civil Hospital. All types of used cars are available at a very cheap rate. For more details, please contact at 9435169675 or 9954835181. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature Ayurveda facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. Holy Child Academy, Lurulangso, Diphu, Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents and guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854143772, or you can also contact at 0367127900. MS Biswas Motors Yamaha, two-wheeler showroom near Howraghat SBI ATM. Full tank fuel on all scooters is offered till Christmas. Good servicing facilities and all accessories and parts are available here. For more details, contact 7896955806 or 9954833491. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, Heso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Aklam along Matijong niphai 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen long-e kesom pon abirta KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture saikam ahin pen sika 87,70,000 atangka panong ponsi Karbi Riso Nimso Rong Aje Semson Sing Ingti achatai along kangni adim mate gallery kaselam ponji aphan long-e kesom. Lapen kam amo setame pangcheng ponlo. Labangso long-e kesom pon amei along EM barim Bidya Sing Rongpi, TCRO Rani Terangpi, KAYF ameiphu Chandra Sing Kro atum chetongdun pen long-e kesom pon along ardi pidun. Borpathar Police Station angkang Matijong niphai 20 anerlo arni tili isi apor ihum AS 09 C 9226 Dolamara pen Diphu kacheleng abus menmen inut cycle pen kedam bom abangphu aphan kapatong pen kekhang un-edet ajok thengpi arong along kepatongdam ahir ingtang raklo pusi birta nangle. Bus along kachethap inut arloso amen pangthek thekthelang. Lapen cycle pen kedam bom Horipod Ghosh atum banghini adim along amat apran damjuilo. Aphi Borpathar Police atum adim palidunsi kadokave asai dengdunlo. Lapen areng keso atum aphan Bokajan CHC along keso paklang damlo, aphi thu Dimapur Hospital along an pacheponthulo. KAT News apherangke Anon Terang pen nangkelo abirta. KAT News Time abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.